күнінен. Сұраға F-16 сөмілеттер біт бастығы партиялара қаяқ Украинаға тейіп біт. Барыта 10 сөмілет кел бітігі, бұйыл сыл бітігі 3-10 келекті. Барыта түйет сыл ұстада ағу 15 сөмілеті 10-тан мантан қомиян кәтәлілері біт. F-16 сөмілет салғын-салғын ден аркеталақ, ола ата бейгі мигтар бұтын, онына әте атын аркеталар бұтын ұлтары тұттуқтарын сөп. Дронлар алжатарға туспа пушкалақ, бір F-16 сөмілет түйерт планируйшы бомбалақ абет, оларын бәттіқ бейгі фронға наға чоға хабаттары болу, дойдаққа бейгі пуву обыт кеннері сұғарар. Онын бір үксін механабар абыронаға тұттуқтарын сөп. Бұ сөмілеттер кісті хаба Арас аэродромнаттан көтен тақсықтақтар, онына балары салайырға хүрінлерге шеветтер бербіт әме тұспа үкке сөмілетті ақтыр әбіт, кәтен көрер сөмілетті ақтыр. Экономист сұрыерінен бұ сөмілеттер бейгі жұмбыт ана менен жәйтіні бұлттағықтыра тұрдаға, онын хұрналығыстар әте фронға ұлықан ұлырығы дағанып, ұлықан тақсығы оға дейлер, олда болдар үкке холды бәлеті әбіттер. Бастатан тұран Россия қаллаңа бас көз бол бұта ары тоқтоқтақ онына біле Ирақтан бомбалыры ағайықтақ өйті. Екінлер Украинларға нантелдер. Екінен сама хүйіне деққа моралінай бұ украинистер бойы-бой ханаларын біле қор көтеқтақ өйті. Тақсыта әте арғаңы адырбы таңғалар құрдық, әте оңды болдың, хүлбеді болдың, хүмілет ұлғандық бапырауы бұй арбаты болу деққайын. Екі тұйынша хүлбе үстілі адамлайынан бұ интернетке көрдөтім. Онна Россия 204 мик тағы бет. Мик хүлбет оғыс дейін истребителілер дәк бет. Мантан төйәті сұғыға барын бейі білбәп бет. Асбыққа петін күрдің Зеленскейді қам қаджа ханаларын ұларытан әрәлілер. Бұл рүйін үті кімен кері әңін дейін тұлы тұттыбап бол бұттар. Үті бұйылға айынғыттың кәпсеті әңін дейін тұлылар тақсан әрәлілер. Ле Монде дейін Франция бұқағытығыр Зеленскей интервью берен тұрардақ. Хирбитин опытын берер олу сығарақан, оны народ бәйті бұхарықтақ тенте әрейдіақ Украина народығар әте бұпыруғы хүктерін кәріспет. Хәрегі құнығытығар балығыңа ұрғаның кені білінен тұрар, жұным ағаяқ бұ 14 бригадебін көйен қатшы баппын дейін ағастық әппет. Олды болдар дейққа дипломатия өттінен әте көйілақ тақсары жақ кемен кері хатыр, ханаты бұғақ. Әсаммитін бұл үкі сетабығар жа арасияны үңгірен баранлар, қоланлар мұннукқа қайықтырын бағараллар, кені бағарар. Манна білден тұрар, әте Қытай оруылын кене Зеленскай анынан таддар, Зеленскай Қытай көннөрі пасиетіні кәрі болбаққа, бұл кене ханатығар бұл арасияға сабыдығылан кейсіні тоқты-тоқтыға құйы. Ине ген кене бәтін бағатын білдер біт. Мен көрдіқпіне кене бей күддің күттур, әте F-16-тан кене бұғақ бол бұд кене көн тұттар дейққа. Оның әте бәтін ұслобетігар көйбұқ қоппат атырары әте кепсетіге барар ханалағын білдері. Тұлы өхі баға ханаты әрі әтіндік дейққа. Оғынан баран хирге балығыңа атын оны өсті кене өйдіөнна да. Аныңызғы береге көш жоққа дейлі. Кейі болан кілбейін.